Siloke video si rice root weevil emnam tapum legape idung. Si tapum si ammo appírem dodung. Hupak si arík abu lubinam sim tatke potoka kape kabari tapume dodone. He kayam he ati ne ai lering lering hong mai dodun. Hina ao pom ne ai lering em bual kanama. Arbun nyem ka adung ai lering em buakal arbun nyem ka adun hina. He kodu da dongun dung ai. He ani dongun nama hina. Pura yana boda ke ane pura yayem taumun bodde ado he. Hak ane pura yama da ila he. Taumun hina ati du da. Ke donam adi gere da ke hina haidung. Adi gaya gir kama. Ngo agesi containment zone lo dudung iname ngo demo lengkan mai idola ngo picture hisab lok lubie. Am appírem no bulenna kangke mulo yalun yalun tapumem kapae. Si tapum si appírem domulo nok ammo ane de ardai mai. Ammo lenyem kom de ager kamai. Abud abud lo tapumem hekepe kedeng ara lo bol pela dudo pokom kai. Delo buluke abu yange tekepe kadung. Im kamu lo kom pettoka. Mamu lo bí annem te robie delo ako apuem te pelegeku. Bojeru pe tapume dobinam arige anne antunge ila parma pe yai ma pe ager kama pe idung. Kerai lumpedan asie bojep kadumilo asiem lekit lopak adope itoka. Delo sipengem takkap ligla asiem completely bon toka. Kolopang lo kana asi de lekidem sabo paimang delo pura putile kotkot pakom ipaimang. Hi chemical sim Phorate 10G emdung delo him no agriculture department ya market lok kom pae. Delo him bík dose idung no tatgap toka ek pura lo 3 kg pe ilik paidung dem ibian paima. Delo rubber crop gadola him dabai sim pinnam pe pilik paido aga andasem kabom dola 3 kg dem ek pura lo gairu pe akyam pe pilik paido. Potolo kanam kesa kusip kulim pe asilo gairu pilik toka. Delo arigem no saridin kope asi amo gemo mape mepo toka. Saridin rongem asiem kulilik dokom aiye. Dabai em pitla dekela irongem alagem sabun lok dui tin bar ko gairu pe mobun sutoka. Arik anam lagang engke penam kaye melo number solo call lado. Jaruri nam video sim share bitoka.